Bir gündä Dizgincä küüyündä iki yangın olayı sayıya konuldu. Primar nışannadı, ani insannar tutuşturêrlar kuru otları büük lizgär da sora bu yangını savuşturêr ötää dooru. Burada yanêr şindi tolaka aaçlarlan barabar, çünkü orada aaç ta var. Bu tutuşturuldu специально. Büünkü gün уже ikinci sıra buraya пожарный geler. Yanêr 5 ektardan zeedä büük yalınnan. Primar danıştı yaşayannara, ki onnar taa dikat ateşi kullansınnar. İsteerim sölemää bizim küüyün yaşayannara hem er erdä kim görecek bunu, ani пожарниклär lääzım заниматься olsunnar te işlärlän, kurtarsınnar bizim evleri dä hem yanmasınnar. Onnar çok vakıt harcêêrlar deyni gelmää, biz neredä tutuşturêrız, gelmää onnarı süündürmää. Bu vakıt varınca olsun, kiminsä evi tutuşsun ya da başka bişey, neredä onnar lääzım gelsinnär. Ama onnar burada bulunarkan, onnar etiştirmeyeceklär oraya gitmää. Biz bunu lääzım annamaa, çünkü varınca olsun bizim yakın kişinin evi, ama biz burada başka işlän заниматься olarız. Primarın laflarına görä, dinnenmä günnerindä küüdä taa dört yangın oldu. Hepsi yangınnarın sebebindän yok edildi 100 ektardan zeedä toloka hem daa sıraları. Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazako, GRT Haberlär.